Kita kan pandiran baisukan ni mamandirakan budaya. Nah, salah satu unsur budaya itu ada nang disambat anu, sistem religi dan kepercayaan. Nah, jadi kan masyarakat Banjar ini itu mayoritas beragama Islam dan memang religius. Nah, sekarang ini mumpung bulan Ramadan, ada kita mengana nang disambat malam salikur. Nah, inggih, malam salikur tu kalau bahasa Jawa selikur tu 21. Nah, tapi di Banjar ini bukan bahasa, berarti pengaruh bahasa Jawa lah, Pak Ustadz Jabar lah. Inggih. Jadi kawan ulun ni ngarannya Pak Ustadz Abdul Jabar, Bu Eka. Inggih, Pak Jabar pian kaina mangiau sidin. Nah, jadi sidin ini lebih tahu daripada ulun nih tentang malam salikur nih. Kita bahanu mun malam salikur nih mengira malam ka-21 haja. Padahal itu mulainya, Bu ai. Karena nang sebujurnya yang istimewa banar itu 10 hari terakhir bulan Ramadan. Mulainya itu malam salikur, malam nang ka-21, iyalah Pak Ustadz Jabar. Awalnya kalau lah. Iya, berarti mulainya. Inggih. Jadi kalau nang menurut nang dadangaran haja itu, ya kalau bilanya malam salikur itu sampai 10 hari terakhir bulan Ramadan itu, itu ada nang disambat malam Lailatul Qadar. Nah, malam Lailatul Qadar itu, itu malaikat, lain seluruh malaikat dan malaikat Jibril ini atas izin Tuhan turun untuk mengatur segala urusan. Makanya malam itu penuh dengan kesejahteraan sampai terbit fajar. Nah, makanya orang nang malam kabarapanya itu tidak tahu, cuma biasanya orang memulai ke malam 21 untuk lebih banyak beribadah. Iyalah Pak Ustadz Jabar. Baiklah, jadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Inggih, Bu Ida dan jua Ibu Eli kah? Cil Eli kah? Eli. Inggih, jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau kita lihat di beberapa riwayat tu sidin dasar bujur lah behimat kalau sudah memasuki 10 malam terakhir. Nah, banyak sidin bagana di masigit, artinya beriktikaf ya di masjid, kemudian jua apa, memperbanyak sembahyang sunat lah, dan jua memperbanyak amal ibadah nang lain. Nah, kita sebagai umat Rasulullah nang kemudian meumpati sidin, maka sebagai bentuk kecintaan kita wan sidin, maka kita meumpati gawian sidin. Jadi kita jua mestinya di 10 malam paampihan kaina jua behimat jua untuk kemudian beribadah di masjid-masjid nang ada di parak wadah kita. Nah, kalau Bahimat ke pasar ya. Ya, nah ini masalahnya nya ada dua macam pang nih lah, ada dua macam. Dua macam ini godaan. Nang godaan pertama biasanya banyak banar diskon bila 10. Godaannya, banyak diskon. Lalu hibak di pusat perbelanjaan. Inggih, di masjid. Jadi memang lah kalau kita melihat di masjid itu bila 10 pertama tuh pina mahibak, masih ya lo masjid. 10 kedua sudah berkurang. 10 ketiga ya tadi sudah belain tujuan tadi. Ada nang banyak ke pasar, ada nang ke lain-lain. Nah, padahal mestinya di 10 paampihan ini pang paiyanya gitu nah, paiyanya. Nah, kemudian kita harus bujur-bujur menjaganya bujur-bujur. Kenapa? Karena menurut beberapa buting riwayat itu kan anu Nabi menyuruhkan carilah jar Nabi Lailatul Qadar itu pada 10 paampihan bulan Ramadan, atau kalau kada kawa paling kada tujuh terakhir. Nah, ada riwayat terakhir, sembilan terakhir ja, lima terakhir ja, nah kaya itu nang diminta oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi biasanya di banua kita inilah, termasuk ulun waktu di kampung dahulu, bilanya sudah apa, memasuki 10 terakhir ini biasanya membuka kitab Parukunan ngarannya. Nah, Parukunan. Kitab apa ngarannya isinya tadi? Nah, kitab Parukunan tuh kitab praktis gasan kita beribadah, beribadah macam-macam. Oh, itu yang khusus yang 10 hari terakhir itu tadi lah. Sebujurnya kada itu aja dibahas di Parukunan, macam-macam amalan-amalan yang nisfu Sa'ban dan lain-lain ada di Parukunan gitu. Nah, di dalam Parukunan itu salah satu pendapat yang diambil itu adalah pendapatnya Imam Ghazali. Nah, ini banyak jua diambil oleh warga di banua kita ini. Jadi jar sidin, amun handak tahu pabila Lailatul Qadar itu di antaranya diketahui melalui pabila pamulaan puasaan. Nah, apabila mulai puasaan. Jadi hari ini tanggal 18, kita samalam tanggal 3 leh. Kita Berarti nang ka-15 sudah. Inggih. Kita samalam terbagi dua. Ada nang memulai puasa hari Sabtu. Tanggal 2. Nah, ada nang memulai hari Ahad. Tanggal 3. Nah, tanggal 3. Jadi ada tanggal Ada yang tanggal 5, Pak. Oh, ada tanggal 5. Nah, kada tahu lah. Di mana itu, Bu? Lah, nah, tanggal 5. Bagi kaum perempuan itu. Oh. Nah. Oh, iya. Nah, bagi perempuan itu khususan berarti lah, khususan, khususan. Pengecualian. Jadi amun tanggal 3, hari ini tanggal 18, 2 hari lagi lah paling malam. Kada. Ini malam ke, kalau bagi nang memulai hari Sabtu, ini sudah hari nang ka-17. Amun nang memulai hari Ahad nih, hari nang ka-16. Ka-16. Berarti mun ka-21 tuh 5 hari lagi ya, kalo. 4 atau 5 hari lagi, nggih. Nah, jadi ujarnya Imam Ghazali lah dalam kitab sidin I'anatut Thalibin, amun kita puasaan tuh dimulai hari Ahad atau hari Sanayan, nah, maka ujar sidin Lailatul Qadar itu jatuh pada malam ke-29. Oh, nah, ada pulang rumusnya lah, hai. Memulainya hari Ahad atau hari Rabu, jar Imam Ghazali. Kemudian, amun nang memulainya hari Sabtu, nah, ini kan kita nang dua ni aja mungkin nang masyhur lah. Jadi kalau memulainya hari Sabtu, maka ujar sidin jatuhnya itu malam ke-23. Oh. Talakas sedikit malam 23. Jadi amun ulun tadi 29 leh. Inggih. Nah, mun handak kada luput, berarti umpati 10 terakhir tadi. Kenapa? Karena ini belainan malam ganjilnya nih. Buhan nang memulai Sabtu kan nya sudah ganjil misalkan. Tapi mun hitungan nang buhan mulai hari Ahad, hitungannya ganap. Ganap. Tapi diganapnya nang mulai Sabtu, ganjilnya buhan nang hari Ahad. Jadi handak kada tasalah tadi, tiap malam gin ya lo, nang 10 terakhir tadi. Nah, paling kada lah kita nang 10 terakhir tadi minimal banar. Minimal banar umpat Isya bajamaah. Nah, Isya bajamaah itu kenapa? Karena nilainya sama lawan kita sholat atau mendirikan sholat sunat itu setengah malaman. Nah, itu kalau sholat subuh, sholat Isya. Isya. Mun sholat subuh itu samalaman. Nah, jadi paling kada sholat Isya bajamaah atau subuh jamaah. Tambahi lagi qiyamul lailnya, yaitu anu, sholat tarawih, paling kada tarawih lawan witir. Nah, paling kada itu kita gawi secara bajamaah. Jangan kemudian tadi abut ke pasar bacari-cari gasan hari raya. Nah, jangan, tapi kita kemudian meisinya lawan ibadah nang bujur-bujur. Nah, lawan jar ulama jua, salah satu ciri lah bahwa amaliyah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita tuh sain berajin. Jadi kita itu bilanya kita tuh beribadah asa makin berajin, maka berarti insya Allah ibadah kita tuh diterima. Oh. Tapi amun misalkan kita habis beribadah, tapi habis itu handak menggawi maksiat, nah, itu menunjukkan bahwa ibadah kita ini kada diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi kalau misalkan makin meningkat, makin meningkat, makin ke hujung Ramadan makin babagus ibadah, makin batingkat gitu. Nah, anu, ibadah-ibadah nang digawinya, ditambah-tambahinya gitu. Nah, itu berarti ada menunjukkan bahwa ibadahnya ini insya Allah diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita ini rugi banar mun sampat puasa ini kada diterima. Nah, ini kan diingatakan oleh Rasulullah, "Kam min shaimin," jar Rasul kan, siapa banyak banar orang nang berpuasa, tapi inya kada mendapat napa-napa kecuali haus wan dahaga. Nah, kita jangan sampai kayak itu gitu kan. Nah, nang bagus lagi kalau misalkan tadi di 10 terakhir tadi kita kawa menemukan malam Lailatul Qadar. Kenapa? Karena "Wa ma adraka ma Lailatul Qadar," jar Allah di dalam Al-Quran itu kan. Apa itu malam Lailatul Qadar? "Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin." Nah, padahal kan malam Lailatul Qadar lebih baik pada 1000 bulan. Makanya di Jawa tuh ya digantinya kan 1000 apa? Budaya itu ada 1000 jua nang dinyalakannya, kalau kada salah di Jawa tuh ada budaya kayak gitu. Untuk mengatakan bahwa ini lebih baik pada 1000 bulan. Kalau di kampung kita biasanya paling beulah lampu ya lah. Lampu nang matan, lampu nang matan paring, tahu ini masih kah nang lampu tuh anu paring tuh, nah, dilubangi kan, dilubangi, kemudian diisi miagas, kemudian dia anu sumbung itu dinyalai lampu, atau misalnya lampu ditutupi lawan imbir lah, ya lah, Bu Ida, biasanya kalau Jadi kalau dahulu itu model nang murah meriah aja, jadi bambu nang panjang tuh diluangi, jadi diisi minyak gas, nah, lalu disusun sumbunya. Jadi sapanjangan nang paring itu mau labih 10 mata anunya, nah. Ada itu tuh kan nang model murah meriah aja, mun di Banjar nih itu iya nang model kayak lomba belempion tuh tadi. Nah, jadi setiap rumah itu disuruh apa, baulah, inggih. Kalau di Banjarbaru yang tahun ini nih dilaksanakan itu sabulanan nang balampu tu tadi. Oh, iya. Cuma nang maksimalnya ini mulai malam tanggal 21 itu dilumbaakan siapa nang kaina nang paling bagus. Nah, itu sebagai bentuk perayaan aja. Tapi kalau nang ujar pian nang supaya nang semakin beribadah itu tadi, yang itikaf tadi, kalau ulun melihat leh, nang ulun ni Sultan Adam leh. Jadi nang parak lawan ulun tu nang kaya Masigit Jami. Nah, itu biasanya seperti tahun-tahun sebelumnya itu ada menyelenggarakan salat malam berjamaah, itu mulainya jam 2, Pak Ustadz ai. Jadi jam 2 sampai jam 3. Nah, lalu di situ ada sambahyang hajat, sambahyang tobat, bajikir, baca Yasin, lawan sebagainya. Nah, itu tiap saban tahun itu di Masigit Jami nang ulun ikuti tuh. Kira-kira di masjid lain banyak jua kalo lah, Pak Ustadz lah. Jadi Kurang lebihnya sama ya. Sama aja, inggih, kaya di komplek kami kaya itu jua. Jadi di komplek kami itu tiap malam-malam ganjil tuh bangunan jam 2 tadi ya sama nang digawi. Bertambahi biasa saut tasbih. Jadi sembahyang tasbih, sembahyang hajat, sembahyang taubat tadi. Nah, sembahyang tasbih pang nang talawas sedikit. Nggih. Jadi nonstop kada guringan ini, Pak. Nah, Anu, kalau guring jua, Pak, leh. Kalau nang di Banjar ini rasanya tetap guring. Kalau ulun lihat lah, nang bujuran kada beguringan itu waktu ulun di kampung. Jadi waktu ulun di kampung itu di Kandangan sidin nih. Jadi dulu ulun mulai sanawiyah, dulu mulai sanawiyah, mungkin kelas 1 sanawiyah kalo lah, sampai tamat aliyah, itu ulun surangan ja kanakannya waktu itu. Jadi nang lain sisa kakawanan tuh buhan nang urang-urang tuha tuh pang. Ini nak lah di parukunan dipadahi ja. Ini karena menurut perakiraan misalkan tuh lah, kaya nang malam ini tadi kan mungkin kalau diawali hari Sabtu tadi misalkan, berarti kan malam ke-23. Nah, maka malam ke-23 itu jarnya urang tuha nang di kampung ulun itu, ngaran jaga itu, jaga itu kada baguringan ngarannya jar sidin. Nah, lalu kemudian dasar kada baguringan malam tuh jadi diisi macam-macam. Jadi diisi sholat, kemudian diisi amaliah-amaliah membaca zikir gitu tuh nah. Nah, bagus jua kalau kemudian kita isi lawan kita itu mengqada sholat. Nah, misalkan bahari lah, bahari misalkan kita kada paham, misalnya kada paham. Anu, misalkan bibinian misalnya, sucinya tuh waktu asar misalkan. Nah, padahal asar ini kan ada kaitannya lawan zuhur. Nah, ada pada kaitu, berarti kan mestinya zuhurnya jua diumpatakan ke asar. Ada nang kaya itu lah, pada nang kaya itu. Nah, betul ada taliwat waktu-waktu. Kaya dijamak. Nah, padahal kan kalau dijamak, jadi ada hak masih, hak daripada zuhur gitu, umpat ke asar. Nah, Han, hanyar tahu nang kaya itu teh ulun, Pak Ustadz. Ini kan kadang-kadang baru kan taliwat gitu, taliwat kada anu. Atau misalkan entah mungkin kulir mandi segala macam, kemudian ada beberapa waktu taliwat pada waktu dulu itu. Nah, ini maka kemudian kita asa ingatan, misalkan berapa kali lah bari itu tertinggal misalnya. Nah, bisa kita, nah, bisa kemudian Itu nang beilmu, Pak Ustadz. Kemudian ini, nah, waktu sambil kita jaga tadi, sambil kita manahuri, ya lo, manahuri, mengqada gitu, nah, mengqada. Nah, karena hutangan Allah ini adalah hutang nang wajib banar kita tahuri gitu nah. Nah, kita bayari, nggih. Nah, Apalagi nang marga sengaja tertinggal lah. Apalagi nang sengaja, nah itu harus bujur-bujur am. Atau bisa jua kaya ini Bu Ida dulu tuh kada mangaruan, misalkan kita asa ingat lagi anum, mungkin wudu kita kada sempurna gitu nah. Oh, mun wudu kada sempurna nih kira-kira Kada sah sambahyangnya. Kada sah jua ini ada sembahyangnya. Nah, kita hitung-hitung, kita kira-kira gitu nah berapa lawas misalkan kita kira-kira nang sembahyang kita nang pina bolong-bolong tadi nah, pina kita kada nang di anu bisa. Nah, 15 tahun. Nah, berarti kita kalikan tuh 15 tahun dikali 365 hari dikali lima waktu. Nah, anu ai ditahuri, dicicil aja kalau misalkan malam ini berapa waktu, malam ini berapa waktu. Jadi ulun adalah di masigit pada ulun nih. Ada orang nang habis sholat subuh itu maka sholat lagi inya. Jadi jar ulun nih maka kada lagi sholat sunat sesudah subuh. Nah, ternyata ditakuni tadi, napa pian? Anu jar sidin, ulun ini supaya nyaman, jadi tiap tuntung sholat wajib, ulun tambahi sholat mengqada. Mengqada ulun bahari itu asa banyak banar tatinggal sholat. Jadi supaya nyaman ulun mengqadanya, jadi habis sholat subuh, ulun mengqada sholat subuh. Tuntung sholat zuhur, mengqada sholat zuhur. Tuntung sembahyang asar mun kada sholat asar, maghrib mun kada sholat. Ah, soal itu waktunya jadi kada perasaan jar sidin. Jadi kada perasaan. Nah, sesuai kemampuan jar sidin, munnya mampu misalkan lima kali, lima kali hari ini, mun kadanya munnya labih pada itu bisa labih. Nah, itu. Itu dasar niat hijrah, Pak leh. Nang sebelumnya kada tagawi digawi jadi hijrah bujuran nang itu ngarannya. Ulun umpat batakun lo Ustaz Jabar nih. Misalnya nih niat nih memang semangat 45 jaka kita tuh manggawi, tagal bahanu bahalangan mun bebinian nih, itu nang kaya apa nang boleh ibadahnya supaya jangan ketinggalan jua tuh nah. Maka bisa saminggu ya kalo 5 hari, nah nang kaya apa itu boleh bajikir haja kah atau nang kaya apa? Inggih, jadilah kalau misalnya bibinian lah, karena memang ini kadarullah ya atau takdir Allah bahwa bisa jadi mungkin pas datang bulan atau segala macam, pas mulai malam salikuran misalkan pas kena ini, maka kemudian yang pertama kan tentu kada kawa baiktikaf di masjid karena haram kan hukumnya bagana di masjid bagi wanita nang lagi haid. Nah, kemudian membaca Al-Quran. Nah, ini maka juga kada boleh juga kalau kecuali kalau sebagai zikir. Nah, maka kalau misalnya kita ini lagi bahalangan pas malam salikuran, maka nang bisa kita gawi adalah nang pertama bazikir. Nah, bazikir dengan macam-macam zikir. Di antaranya nang diajarkan Nabi lawan Siti Aisyah kan, Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Nah, itu kan yang diajarkan banyak-banyak membaca itu kan, diminta oleh Rasul kepada Aisyah bila ketemu dengan, apa, bila tetamu lawan malam Lailatul Qadar. Nah, jadi pertama berzikir. Nang kedua bisa jua diisi lawan maumpati majlis. Nah, oh, mandangarakan ceramah agama leh. Kenapa? Karena majlis ini nilai pahalanya ganal banar jua. Nah, dan wahini kita bemajlis nyaman banar. Nah, ya kalau kenapa nyaman? Karena wahini banyak tersedia majlis-majlis online. Nah, itu jadinya termasuk mengikuti majlis jua lah, majlis, insya Allah, inggih. Oh. Upayakan munnya kawa cari nang anu live. Nah, artinya langsung kan. Nah, langsung tuh bagus lagi tuh. Tapi kalau memang kadida kan kada apa-apa nah rekaman, artinya kita mendengarkan mengkaji lagi nang Di saat nyaring-nyaring di rumah, jadi anak mendengar ya kalo. Mendengar jua, kita mendengar jua, maka insya Allah itu kita mendapat keberkahan daripada majelis ilmu. Nah, maka kan majelis ilmu di bulan Ramadan ini ganal banar. Nah, nang kaya jarnya guru di bisukan tadi. Jadi guru bisukan tadi kami di masjid itu juga ada bacaan tiap ba'da subuh lah. Jadi jar guru dia tadi, alhamdulillah kita buhan jamaah sini jar sidin anu masih rajin bemajlis di bulan Ramadan. Maka nilai pahalanya jar sidin bemajlis di bulan Ramadan ini anu tiap langkahnya tuh dinilai sama lawan beribadah sunnah satahunan jar. Nah, ini kan artinya ganal banar gitu, ganal banar. Manggawinya satumat haja ya kalo. Satumat haja. Nah. Jadi amunnya tahu ganal banar ganjarannya sayang kada diumpati. Nah, inggih. Nang dalam hadis yang lain itu kan dipadahi itu sama nilainya lawan orang itu sholat 100 rakaat. Nah, ini kan tuh beduduk satumat aja di majelis tuh. Nah, makanya jangan sampai itu ketinggalan gitu. Nah, jadi bagi nang berhalangan tadi maka dua hal ini masih kawa digawi, yaitu berzikir lawan meumpati majelis-majelis ilmu. Nah, nya ada memang masigit, langgar nang majelis ilmunya itu imbah sambahyang subuh. Nah, kan kalau nya malam habis maghrib, habis isya itu kan orang tarawihan. Nah, jadi ada yang habis subuh itu nang kaya Masjid At-Tanwir, masjid nang parak-parak ulun tuh ada memang. Tapi ada jua nang biasanya ada majelisnya sesudah tarawih itu bagi nang biasanya dangsanak kita nang delapan rakaat lah, biasanya itu ada habis sembahyang tarawih. Mun itu tiap malam, Mang. Nah, itu tiap malam. Nah, itu dapat berkah tiap malam tuh nama paling kada umpat mendengarkan itu kan bisa jua gitu. Artinya kita ini alhamdulillah di mana-mana wahini banyak masih majelis-majelis ilmu, maka tinggal kitanya aja lagi hakun mendatangi atau kada gitu. Jadi di Banjar ini memang berbeda dengan daerah lain ya, kalau nilai religiusnya itu masih sangat tinggi. Jadi nang kaya ibarat apa, untuk melaksanakan ibadah itu banyak pilihan ya kalau Pak Ustaz Jafar, bukan ngalih dicari tempatnya ya kalau banyak pilihan masjid nang parak atau nang langgar nang parak. Mun ulun di Kandangan bahari itu manggawi jua mulai sekolah dasar. Nah, itu di langgar haja jua menggawi. Jadi itu memang mulai jam 2 sampai jam 3 malam. Jadi kada nang di Banjar haja nya ulang tahun, mun di Kandangan nang kaya itu jua bahari di Tibung, Pak Ustaz ai. Nah, jadi tahu matan bahari, jadi memang karena sudah tahu, jadi tabiasa haja sudah anu, apa, menggawi nang kaya itu. Iya, alhamdulillah. Nah, mudah-mudahan ai kita nih kawa istiqomah ya lo. Nah, ini nang berat banar nih kadang-kadang menjaga istiqomah di bulan Ramadan ini nah. Nah, nang kelihatan banar kan ya tadi masigit nang waktu di awal asa bahalus, tapi bilanya baampah baakhir pina baganal ja masigit. Nah, ini padahal asa baligar ja, asa baligar, asa baluas kan masigit, soalnya orangnya sudah tinggal sedikit. Mungkin semalam itu sampai keluar-luar. Nah, kalau di masjid wadah ulun kan dulu sampai keluar, sampai ke jalan, sampai ke halamannya. Nah, tapi wayah ini anu sekahandak, handak saf nang keberapa kah kawa aja. Tapi karena sekarang kan masjid juga banyak di mana-mana ya, Pak. Oh, inggih, inggih. Nah, ini tiap komplek, wayah ini tiap komplek tuh ada sebuting masjid. Ini kayak kami di Sungai Andai itu aja. Beda dulu kan, Pak, Inggih, ya? Dulu sabubutingannya dulu anu masjid pinggir banyu tuh pang sabuting masjid. Mun wayah ini bisa 10 buting sudah masjid anu di Sungai Andai itu. Tapi kalau ulun lihat yang itikaf ini luar biasanya tuh malimpuar, Pak Ustaz ai. Inggih, Pak. Jadi kadada nang muni sedikit haja di dalam tuh kada. Inggih. Heran jua ulun. Jadi memang apa ibaratnya masih kental banar mun sampai malimpuar, apalagi Masjid Raya itu, Pak Ustaz ai. Nah, jadi Masjid Raya itu mudik kaya uma ai. Bangga banar di orang, jadi orang Kalimantan Selatan tadi, ih, jadi kadada paparakannya, balum kali, balum kalau kiamat banyak banar orang ka masigit lagi, ih, ih. Mudah-mudahan, inggih, salawas masih banyak orang membaca Al-Quran, apalagi masih banyak orang kemudian mendakwahkan Al-Quran, mudah-mudahan masih jauh kiamat kita itu. Tapi ya kita tinggal kita menyiapakan. Nah, ketika ada orang, ada kan orang Baduy itu betakun lawan Nabi, "Oh Nabi," jar, "pabila kiamat?" Nah, Nabi babalik betakun, "Munnya kiamat pian siap kada?" Udah jar Nabi. Nah, apa yang terjadi am sidin betakun. Nah, jadi anu ditanya balik oleh Nabi, "Oh inggih," jarnya, "berarti ulun ini belum tapi siap banar, belum banyak siap." Nah, salah satu nang supaya kita banyak ini tadi, banyak baisi sangu sagan kehidupan sesudah kematian, maka kita bujur-bujur, nah, bulan Ramadan ini kita isi lawan amal ibadah full time, kalau bisa full time ya lah. Nah, supaya kawa banyak-banyak baisi sangu gitu, nah, sagan kehidupan kaina. Apalagi tadi di malam paampihan, dasar bujur Ibu Ida tadi, memang wahini kita asa huwa pang melihat banyak masigit-masigit wahini nang kemudian secara bajamaah tu baiktikaf di masigit. Maka bagus jua bahanu pangurus masigitnya ini menyediakan makan sahur ha pulang. Nah, biasanya Nya bahanu apa, jamaah tuh bebagi, ada nang kada dikelola masigit tapi jamaah itu bebagi, inggih. Lawan adakah Pak Ustadz cirinya itu nang misalnya, oh ini malam Lailatul Qadar, ujar dangar habar itu ja bahanu langit tuh pina beresih, anu angin tuh pina kada dingin kah, adem kah. Nah, kemudian langit itu kada baawan, ujar. Kemudian bintang itu kada nampak, kadada hujan. Amun siang tuh matahari jua kada panas banar, nah, nang kaya itu ciri-cirinya, jar. Kalau nang kita baca-baca dari beberapa kitab, bujur pang kaya itu jar pian tadi. Bahkan jua tambahnya lagi, hati beribadah malam itu terasa lebih tenang, terasa lebih khusyuk, terasa nyaman tuh pang isinya, nyaman tuh nah suasana pada malam hari itu. Jadi kaya gitu nang dinapakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mudah-mudahan ai kita tetamu ya kalo. Nah, jadi itu munnya tetamu itu kan nilainya sama lawan beribadah 83 tahun tuh, parak 83 tahun ya lo. Jadi bujur haja umatnya Nabi Muhammad inilah handap-handap gitu nah. Ujar Nabi itu kan, anu, umur umatku nih antara 60 sampai 70 tahun. Nah, tapi Allah banyak memberikan keberkahan ya lo, di antaranya ada malam Lailatul Qadar. Coba kalau tiap tahun kita tahu malam Lailatul Qadar, 10 tahun ja sama umur 830 tahun ya lo. Oh, luar biasa lah. Luar biasa lah munnya kita hitung itu. Jadi ini keberkahan-keberkahan, makanya Nabi Musa tuh sampai handak banar sidin supaya dijadiakan menjadi umatnya Nabi Muhammad nih nah. Nah, Padahal tadahulu sidin hidup lah. Inggih, padahal sidin tadahulu hidup. Nah, maka kita nang hidup di zamannya umat Nabi Muhammad ini misalkan kada huwa lawan kada misalkan maumpati Nabi Muhammad, talalu banar gitu. Nah, Nabi Musa aja sidin maumpati Nabi Muhammad, kenapa maka kita misalkan kada menggawi? Nah, nabi itu lah. Nang nabi itu padahal ada sidin. Nabi ya atau Nabi Musa. Nah. Enggak, Pak. Kita ketemu Laila aja yang senang. Laila. Ulun penasaran nih, Pak Ucun nih. Kan itu malam Lailatul Qadar. Amun nang ngaran siangnya itu tuh kan kayak apa kisahnya jua, siangnya itu sama haja kah lawan hari biasa atau ada istimewanya jua? Karena urang pasti menyambat malam Lailatul Qadar kan mau siang kayak itu sambatannya. Nah, ini memang kan karena ini anu pernyataan Allah dalam surah dan ayat Al-Quran tadi pang lah, memang di situ dikatakan salamun hiya hatta matla'il fajr, kan gitulah. Jadi memang batasnya tuh sampai fajar gitu tuh, sampai kemudian terbit fajar. Jadi memang keutamaan itu ya mulai dari malam. Nah, malam itu hitungannya kan tumatan maghrib. Nah, tumatan maghrib sampai subuh. Sampai kemudian subuh. Nah, itu paling disuruh kita behimat banar gitu, nah, behimat banar. Jadi amun handak bersadakah jam nang itu, Pak Ustadz, leh. Nah, itu bagus banar. Lain nang siang tuh leh. Nah, bagus banar itu kalau kita, makanya kita munnya kawalah 10 malam terakhir nih kita bersedekah misalkan, ya kita jangan sampai tertinggal lah dari bersedekah gitu. Nah, paling kada berapa kita misalkan sedekah misalkan 10.000 misalkan membuat ke jaringan masjid, nah paling kada kita munnya pas Lailatul Qadar kan syukur banar gitu nah. Kemudian bagus juga kalau kita membukakan orang berpuasa tuh nah, bagus banar jua tuh. Jadi 10 malam apa 10 hari terakhir nih misalkan kita becari misalkan, atau misalkan hendak nyaman ya atar ke panti asuhan atau segala macam ya lo. Nah, ini bagus banar jua. Inggih, pasti nah. Apalagi mun digawi ke 10 malam terakhirnya lah ada nang kana ya kalo. Nah, itu, insya Allah ada nang kana tuh munnya kita gawi ke 10-nya ya. Amun bakira-kira kan bisa luput ya kalo. Jadi 10 terakhir tuh kita himati tadi bersedekah ya Allah, kemudian kita banyaki sholat tadi, kita banyaki kemudian apa ibadah-ibadah. Nah, kita himati 10 hari terakhir tadi, munnya kawa itu aja pang kita gawi 10 hari tadi, kita bujur-bujur jaga gitu tuh nah. Nah, maka insya Allah kana aja tuh insya Allah. Nah, gitu. Maka bahan Karena Allah atau karena Lailatul Qadarnya lah. Nah, ini karena memang Allah Subhanahu wa Taala memberikan keistimewaan kan pada itu, dan ini adalah janji Allah bagi hamba-hambanya gitu. Ini karena memang semuanya ya rahmat Allah kan, ini karena berkat rahmat Allah Subhanahu Tapi fenomena di Kota Banjarmasin nih, Bu Ida, sekarang itu kan kalau misalkan mau maghrib tuh, Bu Ida, sampai malam lah juga di pinggir-pinggir jalan, di Jalan A. Yani khususnya kan kayak banyak tuh orang berbagi apa, Takjil. Nasi kotak, takjil dan lain sebagainya. Jadi kadang apa ya, kalau kita mau niat itu sebenarnya sudah gampang gitu ya. Lebih mudah lagi. Maka jar Pak Jabar tadi, kalau kada hendak luput ya sudah gawi tiap hari. Tiap hari. Walaupun itu hanya satu bungkus gitu kan. Takjil gitu ya, Pak, ya. Sama lawan 83 tahun kan luar biasa ya kalo, Bu. Inggih. Makanya barakahnya itu nang liwar haratnya, nang orang kada sadari mungkin. Inggih. Ya, bujur banar itu. Jadi memang kan ada sahabat jua betakun, anu, kada berataan kami nih mampu Rasulullah atau anu membukakan orang puasa tuh nah kan, karena nilai membukakan puasa tuh kan ada nilai pahalanya nang luar biasa kan, nilai pahala puasa kan luar biasa. Kemudian membukakan orang puasa tuh kan nilainya sama lawan orang nang berpuasa tadi tanpa mengurangi, berarti kan ganal banar pahalanya. Nah, lalu berarti buhan sahabat kan, ya apa kami ini kada berataan kami ini mampu gitu nah, maka ujar Nabi walaupun membukakan tuh cuma hanya sabanyu gitu nah lawan anu kurma sabigi, nah itu sudah dihitung sama jua membukakan orang puasa. Nah, jadi makanya kita asa huwa jua kadang-kadang kan ada orang nang membagikan di jalan khusus sagan buhan jamaah handak tulak ke masjid. Nah, itu bagus banar jua tuh. Iya kalo. Jadi ibaratnya Aqua wadai sairih, Aqua kurma ya kalo. Nah, itu kan kada apa istilahnya munnya kita maatari orang ke rumah-rumah kan mungkin asa anu pang lah mun cuma sabuting wadai lawan anu, tapi kalau manyangui orang nang handak buka puasa handak buka puasa ke masjid, nah nih anu nah anu banyu lawan wadai nah. Nah, ini lawan jua itu kita prasangka kita nang nyata kira-kira buhan nang ka masjid ini nang kira-kira nyata puasa pang kira-kira ya kaya itu tuh nah. Mun nang di jalan kan kada tahu lagi kita tetangguhan kita, tapi buhan nang nyata jelas-jelas handak ke masjid, handak sembahyang semacam, insya Allah lah anu dugaan kuat kita kira-kira sidin tuh puasa ya. Nah, kaya itu kalo prasangka kita, prasangka kuat kita puasa gitu. Padahal ada nang sederhana haja, bahanu bubur secangkir, Pak Ustadz, lawan Aqua. Jadi di pinggir jalan ampah ka masigit tuh nah. Jadi nang pina nang babaju putih mambawa mukana tuh kalihatan ya kalo. Nah, nang gitu nang dijulungi berarti. Mungkin waktunya juga harus pas ya, Pak Jabar, ya. Amun tangah hari lain nang. Sholat zuhur di sana. Nah, itu atau tasalah pulang. Kan ke masjid juga tuh, Pak. Nah, mungkin nang handak pas, nah, handak maghrib tadi pang nang pas banar ya lo. Atau bisa jua Pak Ustadz ai nang bulikan tarawih gasan sahur ya kalo. Nah, bisa. Karena inya malam kan. Ih, lain siang. Baik, ada nang handak umpat bergabung kah ini? Atau kada jadi nih? Babulik nih. Ya, silakan, masih ada waktu untuk kita bersama di Pandiran Baisukan hari ini, 3252602, malam salikuran. Baik, sambil menghadangi kita lanjutkan lagi nih. Oke. Nggak jadi kayaknya ya. Nah, lawan jua lah, biasanya kalau misalkan handak dapat tadi memang harus punya niat nang kuat dulu itu, niat nang kuat. Kemudian nang kedua, babujur-bujur. Artinya babujur-bujur ini adalah jangan sampai kita di bulan Ramadan ini menggawi kemaksiatan gitu tuh nah. Oh, iya. Kemaksiatan, karena kalau kita menggawi kemaksiatan, maka kita mengkhawatirakan kalau misalkan pahala puasa kita ini hilang. Hilang. Nah, kan Nabi kan mengingatakan lah. Nah, ada lima gawian jarnya Nabi kan yang bisa menghilangakan pahala puasa. Apa saja tuh? Nah, jarnya Nabi itu kan nang pamulaan bakaramput. Nah, bakaramput, badusta. Jadi amun handak bakaramput baik badiam aja Pak Ustadz lah. Baik badiam. Nanti kalau pas sudah buka ya. Ada jua nang baistilah, kena gin lah mahadang buka hanyar bakisah, biasanya di kisahnya teh ada karamputnya. Kalau mahadang babuka hanyar. Ah, bisa kaya itu lah, hai. Nah, bisa jadi itu nang pamulaan, nah, bisa hapus anu pahala puasa. Nang kadua adalah manggibah. Nah, mamandir orang. Ini yang kada berasa ini. Nah, soalnya ja amun manggibah tuh dikira menyambati urang, tapi inya bujur gawiannya nang kaya itu dimapa? Nah, itu pang nang ngaran gibah tadi, bujur digawi tadi ya. Nah, nang bujur digawi itu ngarannya gibah. Nah, kemudian kalau dalam hati manggibah tuh, oh. Kalau anu kan fitnah. Nah, kemudian serba salah berarti ya. Heeh. Nah, kecuali makanya bakisah teh ambah buka aja, Bu ai. Handak maramei aja bakisah, kisahnya kisah karamput kan. Tapi cuma dengerin aja tuh, Pak. Tapi mendengari itu, jar anu jua lah, jar Imam Ghazali jua, mendengari itu parak banar lawan mamandirakan. Tapi yang datang, oh, Pak, kita kan diem aja, teman datang. Nah, tapi pian hakun mendengarakan, ujar. Nah. Soalnya kita menghargai yang ngomong, Bu. Nah. Nah, kalau anu, ujar Guru Juhdi lah, ini jar guru ya dalam pembacaan baisukan jua lah, jar Guru Juhdi. Kalau kita misalkan tadangarakan orang mamandirakan orang lain, maka jar sidin supaya bagus, maka kita baca Fatihah ampat. Nah, kita baca Fatihah ampat, udah baca Fatihah ampat itu kita hadiahkan Fatihah ampat tadi gasan nang orang yang dipandirakan tadi. Oh. Nah. Oh. Orang yang Nah, jadi, inggih, jadi ujarnya Guru Juhdi, insya Allah itu, insya Allah kawalah manahuri nang kita dosa mendengarakan gibah tadi. Nah. Tapi ujar sidin itu Manahuri itu menebusi kan? Ya. Iya. Nah, jadi apa istilahnya, impas, istilahnya impas kan. Impas jadi antara dosa mendengar dan dosa kita, kemudian pahala kita tadi manahuriakan, cuma jar sidin langsung pang itu. Jadi begitu kita mendengar langsung kemudian kita bacakan itu, kita hadiahkan. Mun nang sawat sudah saminggu, sawat sudah sabulan, nah itu sudah kadaluarsa. Berarti dihitung-hitung enak-enak yang jadi bahan gibahan ya, Pak, ya? Nah, inggih. Makanya jar bahan, dapat kiriman pahala yang Nah, bujur, inggih. Nah. Nah, gibahin aja deh saya. Nah, makanya kita bersyukur ya. Jadi itulah keadilan Allah Subhanahu wa taala ya, dari satu sisi. Jadi memang kada nyaman pang dipandir orang tuh lah. Ya. Cuma ya di sisi yang lain itu hikmahnya adalah kita, di situlah cara Allah kemudian mengangkat derajat kita ya lah. Artinya dengan mengurangi dosa kita, kemudian mendapatkan kiriman pahala dari orang nang menggibah kita. Yang ada sih nggak sabar, Pak. Langsung kita datang ke orangnya. Ngomong apa semalam? Nah. Terus gibah itu kan sekarang juga kayaknya nggak di dunia nyata aja ya, Bu Ida ya. Lewat medsos, apa gitu. Terus itu gimana kita mau kirim soal apa, surat Fatihah 4 nih, Pak? Amun di medsos tuh hoax ngarannya ya kalo lah. Nggih. Nah, jadi, nah, itulah kemudian yang kita khawatirkan kan. Jadi orang yang beruntung itu, nah, padah jua lah. Orang yang beruntung itu adalah orang yang kemudian meninggal, kemudian meninggal jua dosanya. Nah, itu termasuk orang yang beruntung. Nah, artinya inya kada meninggalkan bekas-bekas dosa. Nah, jadi karena ada orang lah kemudian yang meninggalkan bekas-bekas dosa. Contohnya kayak apa? Misalkan mohon maaf lah, mohon maaf misalkan ada seorang pejabat misalkan, mohon maaf nih misalkan, mohon maaf ya. Ada pejabat misalnya di satu daerah ada pejabat, kemudian dia melegalkan misalkan peredaran miras. Nah, padahal itu kan haram ya, dalam Islam kan haram. Nah, inya meninggal dunia, tapi pelegalan yang ditandatanganinya tadi masih berlaku ketika inya tuh meninggal dunia. Nah, maka kemudian aliran dosa itu terus mengalir itu. Nah, dosa jariah ya. Dosa jariah ya orang tuh. Jadi nah, kada amal jariah itu. Orangnya sudah meninggal, tapi dosanya tuh terus mengalir. Nah, nauzubillah. Nah, makanya hati-hati ulah kebijakan itu jangan sampai bertentangan dengan hukum Allah. Nah, itu kan ini harus kita. Berarti lah berat banar jadi pimpinan itu ya kalau. Itu, makanya nah ketika Abu Dzar Al-Ghifari itu kan minta jabatan Nabi, jar Nabi kada usah gin. Anu berat. Nah, kasihan pian kalau misalkan kada menanggung kena di akhirat kan segala macam gitu nah. Nah, karena pemimpin ini kan ada dua. Jadi pemimpin ini bisa jadi dia temannya setan kalau jadi MZ kan, bisa jadi musuh setan kalau jadi pemimpin-pemimpin yang adil. Nah, maka itu tinggi sekali derajatnya nanti jadi amal jariah ya kalau. Jadi amal jariah. Jadi sebaliknya kan kalau maulah kebijakan, kebijakannya misalkan misalnya maulah kewajiban untuk sholat berjamaah misalnya. Nah, ini sudah meninggal tapi karena maulah kebijakan yang kemudian bagus, nah maka insya Allah ketika itu terus mengalir tuh, terus mengalir atau mewajibkan tiap masjid misalkan harus membuat sebuah pengajian misalnya seminggu misalkan sekali minimal, misalkan tiap masjid yang ada di daerah ini pokoknya diatur kemudian misalkan supaya kawa begantian, lalu kemudian minimal sekali misalnya dibuat kebijakan kayak gitu lah, mengaji atau ada pengajian di situ. Nah, itu kebijakan yang bagus juga kan. Maka walaupun orangnya sudah meninggal, tapi karena kebijakannya terus berjalan, maka insya Allah akan terus mendapat aliran. Nah, hati-hati. Ini, Pak, kalau di pandiran baisukan hari ini kita kan mengingatkan mungkin, oh, ada yang dengar terus tiba-tiba, oh iya ya, oh gitu. Terus akhirnya dia baik-baik melakukan itu. Lah meninggal yang ngobrol ini. Nah, atau kayak inilah. Ini Ibu Ida ini bagus ya nih. Ibu Ida ini kan biasanya habis kita siaran kayak ini kan direkam sidin pakai video. Nah, lalu kemudian video ini di-upload sidin di YouTube. Nah, ternyata orang ada yang melihat kemudian tersadarkan. Nah, maka tiap orang yang menonton kemudian tersadarkan dengan adanya pandiran kita ini, maka insya Allah kita bertiga ini insya Allah akan dapat aliran pahalanya. Nah, amal jariah. Amal jariah tadi. Nah, makanya media sosial kita ini, ujarnya Ustadz Abdus Somad tuh kan, nah kita jadikan sebagai lahan dakwah kita. Nah, jangan sampai menjadi lahan dosa kita. Nah, jadi munnya kawa kita hiasi media sosial kita ini lawan konten-konten dakwah orang-orang ini tuh nah. Jadi khususnya di 10 terakhir ini. Nah, khususnya di 10 terakhir ini nah, inggih. Jadi kita perbaiki jua isi konten-konten media sosial kita daripada menyebarkan hoax dan segala macam kan. Tapi nah, kadang gini ya Bu ya, teman kita itu kadang bisa dilihat kok. Kalau pedagang gitu kan, yang lewat gitu, dagangan-dagangan gitu. Kalau yang rajin ke majelis taklim mungkin surah-surah tuh yang keluar. Iya, mudah-mudahan bermanfaat ya. Tapi memang waktunya ini terbatas sayangnya Bu Ida. Mudah-mudahan selalu sehat, nanti bisa ke sini lagi Pak Jabar untuk bepandiran lagi dengan topik yang lainnya ya. Terima kasih untuk sahabat budaya yang mungkin hanya mendengarkan saja. Harapannya ya itu tadi, mudah-mudahan apa yang kita pandirkan hari ini bermanfaat supaya menjadi nilai ibadah buat kita. Amin ya rabbal alamin. Ramadan yang penuh berkah ini ya. Jadi supaya pendengar itu tetap semangat untuk istiqamah ya kalau. Betul. Terima kasih Bu Ida, Pak Jabar. Sekali lagi kita akhiri, selamat pagi, selamat melaksanakan ibadah puasa Ramadan hari ini. Mudah-mudahan lancar dan tunai sampai nanti saatnya berbuka puasa. Kita akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.